Wash me in His precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Thu pui Pathian in a than big hmeichhia te chin chian na ngai thatu zong te chi bai vek ule he video hian lei mi hring ten kan hmu thiam lo van lam chin chian a hrang te kan soi don ani hmeichhia te zinga hian ami ni tura lalpan a thlan chhuah te an oma mi pa ten an te na ni lawin lalpan te na hrang mangin a te a chu te na paltlang te chu ama ta na hmeichhe thabik ni turin pathianin aruat ani heng hmeichhia te hi mi bik le ro pui tak an ni hau lo ma se thil danglam le ro pui tak an ma nia a oma chu wang chuan mi danglam bik an ni a changin inona khan thil thar ron chuak tur omin i hria a thil ro pui tak ti theina sakna tha hrui inei thin thil om zia shelawin boi hle thin ma la tuna kan chin chiana soi tur te zinga hian nangma alo om mial ma na chu wangin ini na dik tak i hriat thiam theina tur le pathian ko na kong i zo theinan kan thu soi te uluk takin min lo ngai thlak sak don nia he khovelin hmeichhia te a thlir dan hrang a oma an mel thatna le moina te an ho sakna le an din hmuna zirin mi in an en dan adanglam thin nima sela pathian mi thlan hmeichhia te chu he khovel thil ral thei te mangin an din hmun te sak thei an ni lo ama le midang te po in pathian in a chin chia bik zia hi muthiam lo ma se len chua tur poimo tak anei ani pathian in a thlan chua hmeichhia te hi an pian hma tanga vo bik an nia an thiam na le an din hmun that wanga thlan an ni ngai lo thlan bik ni chu ro pui hle ma se kentel tam tak aneya nuam sataka omreng thei ani lo a chang chuan mi du lo te midang laka hranna le indo na te an ma chon thin nuam sataka omreng thei ani lo a chang chuan mi du lo te midang laka hranna le indo na te an ma chon thin an din hmun dik tak an hriat thiam ma chuan an dang lambi ka wangin zo na tam tak an nei thina khovel mi ten nuam an ti zong le an lung oina ten nuam an ti ve ngai lova har sana tam tak tok thin ma se mel ma pa hian ata na mi hla om le mi nok sak te hi a bei thina pathian thlan bik hmeichhia te hi a bei chat thina ni indo na fia na har satna thlipui ten anun ati buai chang po in midang ain akong zo chu abum bo chang a om thin atong trai na chanin a om lo fawa atan kong ain khar vek chang te po a thleng thin ma se heng zong hi ama buat sai na man ruwa ani a thlan bik te chu mi pa ngai an ni na tanga hriak thi an ni theinan le rin na chak tak an nei theinan te fiana tam tak an chunga alo thleng thin pathianin a thlan chhuah ani awangin a thin lunga thlan bik ni na a chiang thina har satna kara po pathian du sak bik na a chang thin soi fia theilo kong atan ain honga hun rem chang tak nein achunga khongai na in na athok reng thin khovelin ama shelo ma se van lamin a hming a thin chia tlat awangin a fel lo na te chu mi in mu sak ma se lalpan a fel na a mu thina mi chak lo tak ni in ain sia ma se
atong trai na le amit tui farten mi chak taka an siam thina Pathian mi hlang ni tura ain pe huna chuan ama a lalpan chin chia na ada te chu mi zongin an mu to ang he khovel mi te mu thei lo chin chia na lalpan a pe a chu chuan khovel mi te laka mi sang ni turin abuat sai thin ani ama a thil ti the na mak tak a oma ami sing ni na eng ma ni lo ma se van lam thil ti the na ane tlata wangin aom na hmuna pianga engkim ain thak dang lam thin Pathian thlan chua hmeichhia te chuan no pangte an ni atangin boina tam tak an ma chon thina an kongzo a ol sam ngai hau lo midangin tluang taka kong an zo lain ani chuan har sat na thlipui na tak tak adong thin ma se heng thlipui lo tle te hi ama ti chetu tu nilawin ama ko tu Pathian a hnai thei na man ruwa tura thil lo thleng te an ni a chunga thil thleng te hi thla thlam ani awanga thleng ani lawa ama cher hriam tura lalpa man ruwa ani zo eng po tok sela ko tu an om ti hriat na hi a thin lunga anung reng thina a chak na a hlau na hmuna a cham hlen du ngai lo ama ti chak lo tu in lai chin na adu lawa thil ro pui tak a hlen chua tur ti thuanop thei thil reng chu akal san mai thin a bul vela mi te nun anga nun te chu tiang ang chu tum ve fo ma se Pathian in a thlan chua tlat to awangin mi te anga nun mang thei ani to lawa har sat na buai na le indo na ten anuna mun an chang reng thina ni Pathian chin chia bik ni na hian man anei ve a mi ten an ngai san na ain an du lo na an dong ma sa thina mi hriat thiam lo an hlo fo bok ma se lalpa hian atana mi hlutak te hi chu a phau chua ma in uluk takin abuat sai thina ama tana mi bik ni tur te chu tasa takin a cher ma sa thin ani lalpan a cher na man ruwa ha thak le hri om tak tak te chu ama tan vekani ti a hriat thiam nu chuan he khovel lakalak hrana ni ti in hria in ma ni in rin tok na nen a hun a mang thina aman engkim chan na nei lo ma se chan na nei tu a hria a ring top mai thin Pathian mi than hmeichhia chuan adam chan a ngai lowa ati tur chu a hma aron lang mai thin midang ten an thlir danin khovel hi a thlir ve lova khovel lakala sang tu chu hre thiam chia lo ma se a chung rila chuan adang lam na le thil ro pui zok atana ko ani na a hre chiang thin chu chuan lalpa ko chan lama apot na ya hlau na le rin hlet na te da tha in atum ram panin ke a pen thin a ke pen kong tina fia na ama chon thina hlau na nen ma chon thin ma se in do na te hne zel turin chak na anei thina ril ru ha chang te hre om nei na tuam chang le mit tui ne na huna man chang atam chung zong chu ama ko tu lalpan abuat sai na man ruwa vekani thil tam tak tokin ain pal tlove fowa trap chunga ke pen chang la anga nima sela ril ru na taka om lai po in akong a pen san ngai lawa Pathian in a ko chan ti hlot ling tura ke pe na ni ti ain hria a atan beidon a rem lo no le du lo atok fowa chu chu a mel ma ani lo
amo phun na hlen chuak tura a ke pen siam rem sak tu zok te an ni atan kong dang om to lo angin langma se a hmangai ten an phat san chang te hian a tor na tura thleng ni lawin lalpan ama a hnai thei nan le a o a hriat chian thei nan a chunga har sat na te a thlen tir ani zok pathian mi than hmeichhia chuan mi te kong zo ang a zo ve thei lova a chunga phuri tam tak nga ani a mi te kong zo lo lam a zo angai thi ma se pathian fin na ane nu chuan chung a phuri te chu hriak thi ani nge ti lang chiang tu an ni a har sat na abe trang te chu ama ti chak tura inzirna an ni atana hun ruata chuan mei al hmanga ti thiang hlim ani na te har sat na hmanga cher hriam ani na te hi atan ala tangkai vek dona lalpana ko na hmun na ngei a thei na te ala hmang chuak dona ni atan kong in khar to ngai reng lo tur alo in honganga hun rem chang le mal som na tam tak ama alo thlengang chuti huna chuan pathianin anuna na a tho dan a hrethiamanga no pangte ani lai tanga midang te nun anga anun ve theilo chante har san na tam tak abeya ane thei dan te ngai to in than bik ani awanga achunga thleng te chu ama buat sai na vek ani ti a hrethiam to ang setana hian ama ta na mi hlom le nok sakte abei thina pathian than bik hmeichhia chu setana ta na mi hlom ber te zinga mi an ni awang le an ma nia thil ti theina chak tak a oma wangin abei fo thin ani ama ti chevek thei tur khopa sual thil ti theina chak takin abei chang po in alo bei le thina chu chuan fin na thar ane tir thina arin na ti chakin a om thin pathian mi than hmeichhia chu in do na hmanga fia ani thina ser le hliam tam tak ane te chu a chak lo na tilang tu ni lawin a thil ma chon te laka hne na a chan zia tilang tu ani a than lo in do na a ma chona a ma a fia na a lo thlenga tlan chiat san lawin huai takin a lo bei mai thin chu chuan arin na chak zia atilanga lalpa chakna ane zia atar lang bok indo na hian ama a chakna le thilti theina ane te a pho chuaka pathian ko chan a hlen chua theinan a tan pui thin indo na satakin beima se chakna thar nen ke pen le indo na zong hi pon lama tanga ron thleng an ni vek lova a chungril ngai tu na tang po in anuna indo na alo thleng thin rin hlel na in ati buaya ko ani tak zetem ti te a ma ati tur chu a hlen chuak theyangem ti te in ama le ama ain zot fowa mel ma pa chuan dot mangin atlin lo na hriat tir fo ma se a chungrila ama ko tu lalpan a ko na a hriat fia tir thina indo na ma chon zong te chu ama chawin a bei lowa ama lalpa kal thin ti a hriat tir ani chu thu chu a hriat thiam nu chuan ama indo na lo thleng reng chu atan mal som na in thupani ti a mu thiam thin har sat na te hlau to lowa buai na te po huai takin ama chon ta thina ani na dik tak alan chua thei nan ama thil tam tak a thleng ti a pom thin ani khovelin ama lom lovin mitam tak te zinga telve thei lo ma se lalpa ko chan ati hlotlin thei na turani phot chuan nol le du lo ato thin te chu poi ati lo ama huna po mitam takin an phat sananga adin mun thra thiam lovin an hoisan nge yang
ma se Pathian mi than ani to wangin anuna mi tu emo an telle tello lam angai poi mo lawa Pathian ko na cho a en tlat thin a kong zo tura kong nuam le ol sam zok a thang ngai lawa lo tlin na dik tak chu tho rim na le tumru na manga nei thei ani ti a re chiang hle a mitam tak diglo taka kong ol sam zok thang an oma lo tlin na changin hlim viau thin ma se ani chuan Pathian hun tiam a ngak thina lo tlin na chu har sataka lo chu turani ti a he chiang hle ani din mun sang tak le nun o om tak mangin thlem na atok fawa Pathian a arin na ti nging tur khopin thlem na o om le than chak om tak tak ama a alo thleng thin ma se Pathian mi than mei che chak tak chu a nging ve ngai lo kong in hong zong hilal pa tanga chuak ani lawa nom sak na le din mun sang tak mangin Pathian ko na ati hlot ling thei don lo ti a hria a kong nuam a in kong har sa le bum bo zok po ni se thu oi na ne na zo a thlang zo ka ni mi te hmuah langsar takin a hlim na le thamon na chu atar lang ngai lawa ma se anuna veng him tu thatak aneya chu chuan sual na tho laka a hual him tlat thin bidang ten ama an ngai san emo an en big ni emo atum ngai lawa ama ko tu lalpan a ko na ti hlo tlinga thu oi na ne na ke a pen mai thin hi chu cho chu athil tum ani thin a hun alo thlen chuan a thlan dik zia le a kong zo a hreom na alo ma chon ten mal som na kentel zia a hredon ani hun rem chang a zong ngai lowa a ma a alo thleng mai thin ani a ko tu ko na lama ke a pen tlat awangin a kalna pia nga khongai na in a zoi thin than bik ani a khovel laka lak san le chin chia ani a he ko na wang hian thil tam tak tur anei nge a thil ti le a tong trai na te chulal pan a mu ve loi mo ati chang a tam thin ma se ama a thil lo thleng tur atan ama buat sai na man ro vek ani engkim mai chu muang changin alo thleng don lo emo ati nuwa po a hun taka lalpan na a thok dona do thei na le tor sham azir na man ro atan lalpan muang changin na a thok thin ani hetiang huna hian man mo taka che mai lovin arin na ati chaka athiam na a cher siama a tharau ati chak thina na satakin alawin buat sai thina chumi zara chuan atana kong alo in hon huna le Pathian ko na amu chian huna ani in ring tok takin malam apan thei thin ani athiam awang le achak wang nilawin ko ani nge ti a hriat chian na wang zokin a malama phur takin ke a pen thin ama ko tuin a ko na a chianga a hlen chua tur thil a hreboka chu wangin a ma ati tur a hlen chua thei nana a in buat sai na kong chu hre om deuh ma se lom takin a pom thei ani ko ani le ni lo ain ko ani na zona a kalem midang ten an pom du lawang ti ngai to lavin malam panin rin na nen ke a pen thei angem chung te chu angai poimo to zokang chu wangin mi aya danglam bik nia in hriate har sat na tam takara po nget takle rin om takalo la ding ve sham hmeichhia zong te u
lalpan abik taka athan chua le achin che inni ti in ria ula athang tu cheu lalpa hian a thei ngilin a hoisan ngai lo cheu siam inni chan ang taka nung turin huai sen takin ke lo pen chua kang che khovel mun sang sanga Christian hmeichhia te tan hian thil thar makle danglam tak alo thleng don i che vel kha han thlir te setana hi mi thin lung hne turin a man hlel thina Bible hlutna te hmeichhia te din hun le Pathian thil siam an ni na tur ang taka omte a do thina Christian hmeichhia tam takpo milem ma kun tura be an tok thin ma se lalpan afanu te a thei ngil ngai lo ani ti hi hril cheka du ani khovel chuan ngoi renga om turin a du che a lalpa chuan huai sen taka a thu puang chuak turin a du ve thung che khovel chuan leilung in her anga in siam rem ve thei zel turin a bei sei che a lalpa chuan nget taka ding tlat turin a du che ni khovel in her danglam zel hian Christian hmeichhia te tan thlemna a hring chuak hnem hle a mi then khat chu sual na hnuaia kun turin lo in tulut ve mai thin ma se ama ta narin om thlang tu te chu lalpan a tharau thiang hlimin a le anga chakna thar nen van ram kong an zo don ani doi zep le derdep taka om arem lawa rin na thuk tak le trong trai na konga tai mak na te Isua Krista rin na nget takte in nei angai don ani lalpa hian thin lung taka chanchin tha hril tu tu hmeichhe tam tak a thlang chuak dona atana ral do tu pol chak tak adin don ani melma pa hian Krista a an thu nei na hrechiang tak hmeichhia te hi a hlau em a chu wangin na satakin a bei thin melma pa chuan min bei ma se kan tlom tur ani lawa lalpan min choi san na tur man ruwa ani zoka chu din hmuna tang chuan na satakin Pathian thu kan tlang au pui thei don ani chu na thok tur chuan in pengam ve donim le lalpa hun tiam alo thlen huna chuan kan melma te chu kan thachiang to anga kan inkara po dai dan na fia tak kan siam thei to ang rin na konga mi chak tak hmeichhia te chu khovelin na sat takin norma se an rin na an ding nget tlat thina hun nununga chuan Pathianin mi bik te a ko na po ama ai zongin ana to dona Christian ni ve shim kha atok zo don lo rin na in malam kan pan don nge lau na wangin kan khur mai don Christian hmeichhia te hingoi renga khovel thil te pom ve mai tura zirtir an ni a Bible a fin na le hriat na thu sang te po hno la omin khovel mila kal ve mai du na chung te chu alo lian thin ma se hun nung ani to a lalpan ami terin na hi a fia reng to dona afanu te zinga ama du tak le atana in petak tak te athang chuak dona ni lalpan athan bik hmeichhia te chu tharawa thuam an ni chuan tu man an dang thei don ngai lova chu wangin melma pa po in a thei angana sa in a bei chata ti chiat tumin kong tin reng adap thin ma se he bei na hiring tu te tan apoimo vek tho bok tunge Pathian a in ngat tak tunge khovel thil te mangalung oina lo zong thin chung te chu fia takin aron lang to ang
sual be na wanga nging thin te chu lalpan atan mi bik ni turin adu hau lawang chuti huna chuan eng thutluk na po siamila ringtu kan ni na konga poimo na an nei veka kan thu soile kan thilti zong zong te po Pathian thu tak ne na in zom na nei an ni le ni lo kan chik thin don ani tun hi hlau le khura om hun ani lawa huai sen taka be let hun ani kan ma a chona lo om te hi har sa hle ma se Pathian in achak na mangin min lia khu tlata chu chak na thil ti thei tak chu ami te ne na a om rengani Bible thuringa alam tang tlat tura huai sen na nei hi har sa hle ma se tun ang hunata na siam hi kan ni a Pathian ta na rin om takading nget tlat tura than kan ni ti kan hriat a poimo tun hi hun nu nung ani to wangin setana tir ko te point arukin na an thok to lawa langsar takin an ron che thi chu wangin Pathian nung ring tu te poin khovel thim en turin huai sen takin ma kan la ve tur ani he indo na muala hian Christian hmeichhia te chuan na poimo tak an neya lalpan atana loading tura athan te anni melma pa hian Christian hmeichhia te poimo na hi a he chiang hle a chung kwa ko san le khotlaga te an din mun a poimo a an ngai dan le pom danin ngong dan thui tak anei thin chu wangin midang tam tak be nan ring tu hmeichhia te hi abe ma sa fo thin ani phim khur takanun mang turin ka cha du chewani setana hian social media kaltlangin mitam takabeya thudik zik tlok lo rin ve thei si chung mang te chuan mitam tak ril ru a hruai koi thina ring tu hmeichhia te po in social media mangin be na an tok thina khovel mi te lakatlak tlum an du a mi te pom ni an du chuan Bible le Pathian thuin adu lo zonga an nun an herrem angai thin chuta chuan mitam tak an tluk pha thina an rin na ti chiatin a oma Iso Krista zui tu an ni na po an lo hlo ta thina chu wangin Krista zui tu tak rin om le chel ni turin kan in pe apoimo hle ani sual na tho lo lianin na sat takin ring tu te be ma se Iso Krista chakna ain aro puilo ti ero kan hriat angai ama ngenga ama ring tlat tu te tan chuan sual na tho hi a hlom reng lo in do na te chu lo na sama se ne na chu lalpa ta ani Christian hmeichhia te hi khovel chuan mi chak lo tak angin an mu thina man lai le thing ti in soi thin ma se lalpa chuan kami than ti in a ming avua khovel lakala sangin in do na alo thlen hunatan hriak alo thi thin ani meiche tam tak lalpan a thlan te chu elma pa ma an thingai lowanga boina kara po nget takin an ding nga mitam takin Pathian thu tak an mu thei nan thim na hmuna po an en na an chua don ani Pathian mi chuan atana an rin om na wangin thil tam tak an hlau thina an thian te an chana hun rem chang tam tak an bo pel thin chu tiang har satna kara chuan nang iding chang ve theyangem tun huna hian Christian hmeichhia tam tak chu an rin na fiaina oma fia om mek te chu ama ta na ding nget tlat turin lalpan adu ani khovel hi setana lalna ram ani a
akal ruala ke pen ve turin min thlem fo thin ma se Christian satlia kan ni na ta kal chuakin Pathian ta na mi bik ama ta na mi hlang rin omle chel takading mi kan ni angai ni setana hian sarkar le thu nei tu te mang chawin Christian te himin beilawa zirna te social media te inti hlim na sang le ko san ni si Pathian thu tak bo san tu te nge mang te po in min bei thi Christian hmeichhia ten bei an tok na sa hle a lalpa chuan atana nget takading turin akowa tharau thiang lim thil ti theina neya Pathian thu tak konga ke pen tur le Pathian rem ruat na te ringam tura ko anni mel mapa ma hian kan kun ngai lawang ti hi Christian hmeichhia teril ruput dan tur dik tak ani engkim chanin har sat na ten hual vel ma se mel mapa ma kun ngai lo tura ril ruan siam phot chuan lalpa than bik hmeichhia te hian engkim an hne thei Isua Krista chanchin tha ngoi bo pui lowa rin na konga huai sen taka ke pen tura ding het tur chuan ting chak na ti thei ani lo Pathian ne na in lai chin na thatak nei angai ni tin Pathian thua in chun kha le a ne na tong trai fo apoimo ani mel mapa hian Christian hmeichhia terin na chak zia a hria a midang ayana ina beithin nima sela Pathian tharau thiang lima in thuam tlat te chu pen khat po in an hnung tol ngai lawa soi ngin thei an ni lo Christian hmeichhia te din mun hi apoimo ema Pathian in a thlan chua le ama ta na edin te an ni a atira tangin mel mapa po in hmeichhia te thil ti thei zia a hria a bei chat reng ani eden huana khan ewi kha achak lo zok ani awangin setana kha na bei lawa Pathian in ama a chak na le thil ti thei na ada a chu setana khan a hlap awangin a bei ani zok hun liam ta khan lalpan thil ro pui tak ati don chuan hmeichhia te mang thina esteri khan ami te chan him nan lalma a adin saka debori khan aram le nam kai hruain ne na achan puya khovel chandam tu po marikal tlangin khovela alo piang ani tun huna Pathian thu tak mi zongin an do to na huna hian atanaral do tur le athu pong chuak turin lalpan hmeichhia te hi athang chuak le ta ani ma se setana hian chu ko na chu ti boy tumin na satakin ma ala meka hmeichhia te tan rin na konga ke pe na athu pong chuak tura in ti chak a har sa thin khovelin Pathian rin na konga dazat na satak a thlen tira mitam takin Pathian thu an ngai sak pe to lawa hun nung ani to wangin Christian hmeichhia te tan nget takadin hun ani to in do na chu sarkar in rel bol na chau a thleng don lo in chunga te ko sana le ini tin hun man thina te setana ne ni tin in do na ima chandon ani tharau hruaya oma Pathian thu in adu dan anga ke ipen phot chuan huai sen na thiang hlim na le chak na nen ne na ichang nge yang tun huna khovel soi nging tu chanchin thalo tak te hi lau na thlen tir tura lo thleng an ni lawa ko san mu hil to te kai hara
Pathian fanu ten an ti tur an hlen chua thei nana ko na o ani ama ne na in lei chin na thuk zok nei tura ko shan le akut chak tak thil ti thei na muthiam tura min du awangin hmeichhia tenuna fia na le torna a hlen tir thi ring tu masa tenuna khan ti thiang hlim na le cher hriam na hun hreom tak tak an thleng thina Israel fa te kha kanan ram an lu ma khan thalera kum tam tak an vak vaya thu thlung thar hun na ring tu te po an nu na tharau thiang hlim alo thlen ma khan ti du da na satak an tuar ani kha Pathian mi than bik hmeichhia tenuna po rin na fia na hun te khovel thil laka in lak hrat na hun le Pathian lam chok en tura siam thar na hun te alo thleng zel don he fia na hun hi mitinin an ton dan ain anglo thewa then khat chuan an mi mal nuna torna na satak an ma chona Pathian ring lo thei lo din huna an ding thin mi then khat chuan anin nga na ko than le pol ho tlu chelai an mu a Krista a chok in ngat lo thei loin an oma Pathian thu an poma wanga huat na le du lo na tuar tam tak pon omang chung fia na zong tuar chuak tu chu thak dang lamin a omanga mi chak zok le huai sen zoka aron in thak theyang chu ti thiang hlim na hun pal tlang tu te duna chuan har tharna alo thleng thina tun ma ain Pathian thu chakin an tui hala tong trai na an ngai poimo thar thina Pathian tharau thiang hlimina chen chila chung kwa le ko shan khotla te an ma nia om tharau thiang hlim chuan danglam na thlen thina ni tun hi hlau na hun ani lawa in buat sai na hun ani har sat na angalang te po ro puina lan na tur kong ani a he fia na mei al pal tlang tu te hi chu har na lo thlen huna Pathian thil ti theina nei tu tur te an ni eng po lo thlengin sual thil ti theina chuan chak takin beive ma se Isua Krista zara ne na chu ama zui tu te ta ania lalpa chu lala athua arem ro na dal thei tu ma an om lo ti hi Christian hmeichhia ten an von reng turani Pathian in thu atiam to zong hi ati thon ngai lowa ama ne na indo na ma chon tu te tan ne na atiam sa ani lali suwa crossa khenbe ani a aron thole chia khan suale thim na zong laka ne na alo puang to ani ne na kan chang don kan ti hian kan kong te atluang vek don ti na ani lo har sat na le buai na alo thlen chang te ti du da na le tor na in ring tu te nun achim buai chang po in Christian hmeichhia te chuan Pathian an nei tlatawangin hlim takin an om thei thin ani eng anga do na le nek sor na kara po Pathian chak tak an nei ti hria in huai sen takin ke an pen thin Pathian chen chil na le om puina zara Krista ta na mi bik hmeichhia te chuan ne na an chang zel don ani ring tu hmeichhia te chu an ma thil lo thleng tur te hlawin an za mai tur ani lawa Pathian thu oi na boya an om tlak chuan an ma nia thil tha ti tran tu chuan atop thlengin om pui tlat don ani he khovel mi ti du da tu le nui zat tu ten ne na an changai lawa ne na chu Isua Krista ne na a oma atana mirin om ten an muthin ring tu hmeichhia te chuan hlau na ni lovin rin nain hmel ma an ma chon tur ania
lao le khura an omna hun ani lo Pathian ko na lama ke pen hun ani a atana mirin omte chu an chunga thil thlenga piang in chakna thar a pethin khovel hi in thak danglam ma sela Pathian chu adanglam ve ngai lowa a thu po apa ngai rengani ring tu hmeichhia te hi tun hunata na Pathian mi thante in nia eng ang har sat na po lo thleng sela nung tol mai lovin Pathian ring chung zela ne na chang tura ko in ni ti chuan in do na le mel ma thil ti the na zong ne a ne na in chan huna in huai sen zia le Pathian ta na in rin om zia mi in an soi theyang mitam tak chuan kan ril ro om te soi chua ka zep nei lawa midang te hne na in puan vek hi tha an ti thina ma se ring tu hmeichhia te chuan fing takin zep tur le soi chua tur chin an thliar thiam tur ani thuril tak mel ma pa in man ruata na man thei tur te hi I thian thatak tak te I chung kwa le I mangai ber te po ni se an laka I zep tlat angai thina chumi ti tur chuan Pathian fin na inei angai thung ani kan nat na zong hi mi hne na puan chua vek lo tur ani mi then khat chu inat na wang khan an lom ti hriala setana man ruwa tang thei tur inat na kha I thlen na tur fim khur thinang che meiche fing chuan a ruwa man na le adu dan te chu fel takin a vonga leitha a chawmin ati pui tling phota khovel sualin nuai po ni se nget taka adin thei hun a ngak ram thin mangai na hi thil moi tak ani a nima sela fin na nei lo chuan midang hne na sem chua ngot tur ani lo meiche fing lo chuan a mangai na chu midang hne na olsam takin a hla na thin lung nat na le ke chiat na ato pha thin fing lo taka mangai na kong zo tu ta chuan in chir na le nat na an tong fo thina chu chuan mi hring thin lung ati chak lo thin ani thil kan thu ruk tlat te chu mi in an ti che thei ngai lo ang hian I thamuan na te I ruwa man na le I hmangai na te kha khovel sual la ka tang hian thuk ru tlat la a phu ngei ten an mu chua hun ala om mayang fin na le chak na nen I ke pen la vo in nia I von him tlat hi nak tu ka veng him tu tur che ni ti hrengreng ang che meiche tam tak chuan midang te ne na an thin lung an bun ruak thina an ngai tu na le ruwa man na te an soi chuak zung thin ma se an in bun ruwa na sat po le mel ma patan be an olsam thina an ma ni be na tur man ruwa alo tam pha thin chu wangin tu ma hriat ve lo tura thup tur chin te hi hrethiam turin Pathian fin na kan mamo ani thu soi to asut le thei to lowa in lai chin na le rin na che to po siam that thei ani to lo chu wangin meiche fing chuan a lei a veng thathina thil tam tak puan chua lo hi thuruk zep du na wang ni lovin kan nun ven him na apoi mo em awangin kan ro hlu te chu mi in min ruk sak kan hlau awangin mun biru taka kan thuk ru thin ang hian kan ngai tua na kan du thu sam le kan hmangai na te a hlu ema min mu sak tu tur dik tak ten an mu thei ma chuan tu ma mu thei lo turin kan thuk ru tlat turani kan thil hriat zong te
kan ngai to na le kan ruah man na zong te hi kan phuan chua lawa kan thup tlat chuan kan vela thil thleng tur thunun theina thil ti theina kan nei thin ring tu hmeichhia athuruk zep tlat theimi chu mel ma ten be tumin anun zong hrevek angin in ngai ma se afang vuan tu zok ani a mel ma ten an hne thei ngai lo khovel hi anun rongin angil nei lo ti hriat na neya fing taka ngai tu thiam an ngai ani athin lung le ngai tu na te chu mi zongin an hriat pui veka tul lo ti a hre thiama meiche thin lung hi aro pui ema aton hriat le athil paltlang tam takin ati ho sa thina a hlut ema wangin mi zong kuta a hlan mai ngai lo hlan mai chia po a ngai lo bok biak in thiang hlim tak ang main athin lung hun kil khor ber chu ven him tlat angai thina athuruk te po von him tlat angai thin ani ma ni ngai to na le ngai dan te puang chuak ngam te hi khovel chuan mi chak ni in ngai ma se athin lung veng tha a engkim puang chuak ve lo tura in sum thei mi te hi mi chak an ni zoka kan nat na te hi kan mi hring pui te ne na soi chua kan chak thin nge yang ma se mitam tak chuan inat na khapoi an tilawa I tor na wanga lom zok te po an om thin chu wangin I thlen na tur dik tak Pathian hne na inat na te thlen zok la I mahu na ta na inat na pumpel the na tur ani zokang Pathian mi than hmeichhia chu afin angaya ama ti chethei tu te laka athin lung aveng thathi suang tu na te hi thil hlutak ani a hre lo turin an lo hriata a hlotlin ma a minti chiat sak a hlaom ani ngai thatu emo ati te a ba hlim mel puthin te po in aruk takin achiat na an du theya chu wangin meiche fing chuan a suang to na le du thu sam a soi chuana a fim khur a tulani ama mangaya thop tu tak te chuan an chet je mangin an lantir mai thin mangai na hi thin lungpin dana poimo ber chang tu ani a tu hne na nge kan pek chua ti hi ngai poimo atul hle bok chu wangin ring tu hmeichhia te chuan a mangai na ngai hlumia lo tu te hne na a hlan tur ani lo mangai na dik tak chu hunin a tar lang thina chu hun na thlen ma a mangai na lo hlan man te chuan an ti sual thina wangin ring tu hmeichhia chuan fing takin angai tu na a mang thin tur ani thuk taka mi mangai hi a tha a fing taka mangai chu a thale zualani meiche thin lung hi chu robob ang deuh hi ni a hong tur cha bidik tak amamo thin in rin ton na te po hi thil pek hlutak ani lain a thona sem chua mai tur ani lawa kan rin tur te chuan kan rin na an hlo chua ve nge angai ni midang rin ol sam tak hmeichhia chuan phat san na ril runat la le lung ngai na atok thina rin tur le rin lo tur thliar thiam atula fin na amamo thin meiche then kat chuan an ma ni ngai thatu le ngai tu te hi ol sam takin an ring mai zela ma se nakin huna an ma ni beitu turte an lo ni thina mangai le du sak om takalangin
an chiat na du tu an lo ni zok thin hmeichhia te hian in thin lunga in veite in nat na le in ro man na zong te kha midang hne na soi chu vek in balawa nangma nia in von tlat tur chin a om ani hmeichhe fing chuan a soi hma in angai tu non thina a thuruk a puan hma in Pathian hne na atong trai masa a midang arin hma in uluk takin a thlir masa thin mi reng reng hi thil te tham taka po an rin om thei lo chuan thil tam taka an rin om thei lo ti hi kan hriat angai ani mangai na konga po ol sam taka midang han rin ngal mai hi ti lo tur ani a rin na chu a phu te hne na pek tur ani a kan thin lunga hmun chang tur po in kan rin na hlo chuak te tan chau ani kan trong kam chuak hian thil ti thei na na satak a keng tela ring tu hmeichhe fing chuan a thu soi tura fim khur takin ngai tu na a mang ma sa thina a lei ve na chang hria hmeichhia chuan a hmalam hun a lo vong him thin mitam tak chuan in ngai tlom takin an tin mun hniam zia an soi chuak thina ma se ring tu hmeichhia te chuan ti ve hau lo turani ma ni in mu hniam na thu kan soi fo chuan kan thu soi chu kan ni na dik taka kan ngaianga thatok lo le moi ve lo anga kan in ngai tlat thin midang te chung chang po thalo takin kan soi tur ani lo midang te chung chang thalo taka soi le rel chin te hi ti lo ram tur ani a ahun lai chon thil poi a thlen lo nima sela na sa takin poi a lo khoi thin hmeichhe fing chu thu tangkai lo soi mai lo turin ain veng tur ani a a thuruk soi chuak mai tur ani lawa anun chung ril phora a soi chuak fo chuan ama be na tur man ruwa a mel ma a penem ting ti na ni mai ngoi renga om hi har sa hle ma se hmeichhia in a chak na alan tir theina ani tlat ama a in thunun theina a in rin tok na le a fin na a ti lan theina ol sam ber chu ngoi renga om hi ani Pathian mi hmeichhia chu fin na thuam ani thina eng po achunga lo thlengin thin rim taka an khum te po tok ma se thumal sang khat a in ngoi renga om hian na a thok chak zok ti a hria a ngoi hun a hrethin thu tam tak soi aya ang che zia lo zir chiang thin te chuan mi reng re hi an ni na dik tak an mu thuai thina an thu soi ain an che zia in mi hring ril ru atar lang chiang zoka chu wangin an soi ang ril ru pulo te chu chik taka lo en tu hmeichhia te hian an the thei hle thin ani ngoi renga om hian ha dam na le thamuan na a keng tel thina om ze nei lawa in hnial na le in hau na te a thlen lo awangin thil om ze nei zoka an chak na te an mang thin hmeichhe chak tak chuan midang te ring tak taka an khum ain in rem taka oma ha dam a thang thin Pathian mi thlan bik hmeichhia he thu lo ngai thatu zong te tan i thamuan na nei sa kha vong him rengla i thin lung kha a hlut em awangin veng tha fo bokla a huna chuan thu soi ve thin ma la ngoi renga om atul hun thliar thiam thin ang che mitam tak chuan in lai chin na wang te
an na tho le an mi mal nu na wang te in ha na le chau na an tok thina mei che then khat chuan an hmangai te tan anin hlan na thuk em awangin an ma ni zok an in ti che fowa ma se a phu mia lo mi pa te chunga hian that chua reng du su kan no pan lai tang to in ngil nei tura zir tir na kan dong thina ma se mitam tak hian ngil nei na le midang chia hlo anga om in an lo zia an the thin nangma za na nei mia lo tu te ta na chia hlo ang maya om lo turin ka cha du che ni mei che then khat chuan an kopui te in thak danglam be sein do thei takin an ngak thina an hmangai na le theina zong po an hlan ral vek thin ma se an be sei angin thil a thleng lo chu chuan an ma ni nge po in ngai nep turin anor chep thin ani mei che tam takin an kopui te chan an hlau lutuka wangin an hmangai na le khongai na te a thlonin an pe thina engma don let ve tur an nei lo ti hrengreng chungin an in hlan ral vek thin ma se mi pa te hian a thlona an nei thei thil hi hlut na chang an hrelo thin ti kan hriat angai mangai na chuan lama ma ni tor na thlen te thamuang lo taka omreng te hi ring tu hmeichhia ten an ti tur ani lo Pathian atanga chuak mangai na dik tak chuan oi renga tuar turin tuma an nor ngai lowa chu wangin nang po I mangai na le khongai na phu lo tu le ngai lu hau lo tu te ne na I pek na khaban san dai ro itana thalo le ichiat na thlen tu mi chu eng ang point mangai ma la kal san thei tur khopin nang ma kha in mangai zo kang che mei chia te hian no pangte an ni lai tangin hoi hom takami dang te chon thin tura zirtir na andong thina chu an len nu thleng po in an chom fo thin an ma nin eng ang po in hreom ti ma se midang te ma mel hlim pureng tura be sei an ni thina in lei chin na po hmangai na le du sakna an don thei nan chuan an ma ni hreom ti na khopa an in pek atu le mo an ti tlat to thin hmeichhia chu do thei tur te ngai dam na nei tura be sei an ni thina nu panuna po pasal te lom zonga oma pasal te thin rim na chok tholo tura mani in ubet tlat tura be sei an ni thin chu zirtir na chu an ma nia ain tu nge to tlat awangin that na le fel na chau lan tir tumin an chung rila nget na satak an siam thina mi patam takin meichhia te chu do thei tak an ni zia te eng ang point an chunga sual chuama se a hmangai reng dona a kalsan ngai don lo ti a hriata wangin an du danin an nunga an kopui meichhia te laka that an chua ngai lo meiche tha ni tur chuan do thei na le ngai dam na top chin nei lo an nei angaya an thei na le an nei zong po in hlan ral vek turin zirtir na meiche tam takin an pom dan le an don dan alo ni chu that na le fel na wang chuan mi pa ten an za pha hau lo mi pa te tan nun dan thalo le meiche ta na hreom na thlen tu mai ani in lai chin na renga hian meiche tan mi tha le fel lutuk ni reng thei ani lo chak na te
ma ni za om na hum him tele ngai lut an ni lo na hmun atanga kalbo thei na te an nei zok tur ani hmeichhia ten zirtir na an don fo thin mi tha le fel tak nia mi pa te thu oi taka om tur te mi pa thu ngai changa an thu zong zong a ko yangi la lo zom tura zirtir na an dong thin te chu tiang hmeichhia chu hmeichhe fel le thatak ani an ti thin a pe tu zok ni in an ko pui te hne na an in hlan na asan chuan mangai na an don ve an ring thina voi tam tak an ngai dam fo thin ma se mi patana rong bol saka ma ni in phat veka in pek na tang hian mangai na a hlo chua thei lo mi patam tak chuan hmeichhia te hian mamo an nei ve a an nuna ramri kham an mamo ve ti an the thiam ngai lo an ta la thil tam tak ti thin tu an bung ro pakhat ang leka an ngai fo thin hmeichhia te la in mi patana an tor tam po le an hlut na sanga an kopui mi pa ten an ngai hlut deuh an be sei thina ma se ma ni in ti se om khopa tor na hian hlut na a hlo chua tir don lo che i hmangai na phu mia lo tu kianga atan iding tlata zo na le ngai dan po nei thiang ve lo le mi patana om nom lo na siam tura engma thu soi ve lo tur ni in ngai thin chu tiang in lai chin na chu mangai na ni lo mi patan rong i bol saka achia lo ang mai ini zok i za om na hlo chua chu a bei sei om lo ani mi pa chuan ma ni in ring tok tak ma ni chan vo hre thiama an ma ni po kal san se lo mi hi an za in an ngai ro pui thina ma ni in ngai hlu thiam mi te hi mi patam takin chan an hlau thin i ko pui nen inin kara khan in za ton na omem in mangai ton na omem inin ngai hlu tonem chung zo na te chu hanin zo chin te u hmeichhe then khat chu an ko pui te tan an ma ni in hlo vek khopin an in hlan ral mek ani zo om na hi dil chua chi emo thil ti hmanga ngen chua chi ani lawa hmeichhia te hian in nuna fel takaram ri in kham ve angai ani khotlang nun le chung ko in rel bol na chuan top chin nein hmeichhia ten engma an ti tur ani lo ti in kan in zirtir thina ma se achin tok hria hmeichhia te hian za om na an hlo chuak fo thin mamo nei du zong nei ve tho an ni a midang du na le mamo chau ngai tua thei an ni lo pa te ta na ol sam na thlen tu ngai dam tu le ngak tu ni hi she om ti ve thin ma se mi pa te mangai na an hlo chua thei nan do thei takin an ngak fo thin ma se mi pa te hian hmeichhe tam tak do thei na wang te an mangai nei na nga reng awang te in siam that an tum lo pha fo thina an za om na nei ve chun po an hum him thei lo awangin mi pa chuan hmeichhe laka om dan siam that tum na anei ngai lo kalbo san hre lo khopa ma ni hlut na hre chiang tu hmeichhia an ton chuan mi pa hian an om dan siam rema in siam that hi an thei ve lutuk ti kan hriat a poimo tin lo in siam that talowa an nung chang an thak du talo ani po in kalbo san mai tur hmeichhia te za na chang hrelo mi pa te kianga om reng tur ani lo
nangma in mangai chuan nakina ila tuar tur ila pumpel thei don ani meiche tha chuan mi pa te omdan zong zong hre thiama do thei reng tura beisei anni a eng po thleng se ngaidam tu zok anni thin he do thei na hian mi patan in thlak danglam ati har sa ema anti sual hriat tira chua chal ve rap an ngai chang a om thin meicheril ru tur le an du dan te an ngai tu pui ve ngai lawa an ma ni kalsan thei tur point anin ring ngai lo ma se an thu tiam le om dan in mil lo lutuk te an thu soi korong le om zenei lo tak te kha in bum ti reng lo tur rem na hum him du luat tu ka wanga ngoi renga toral thak hi a tul to lawani mi pa in hmeichhia amangai tak zetani chuan thil thlenga pia nga mo phurna alangam thina do theina le torna mang ni lawin mi pa in amangai awang hrimin hmeichhia ten mangai na dik an dong mai thina ni ma ni hlut na po ngai poimo theilo hmeichhia te chuan za lo taka en kolna an dong thina in za ton nei hmeichhelamin an ngen chua tur ni lawin in lai chin na kanin nga na tur thil poimo tak ani zo chutiang in lai chin na hrethiam tu hmeichhia te chuan mi pa in za lo takan en kol chuan kalbo hun ti an hria a an phu tok ang za om na an hlo chua lo na hmuna an tang reng ngai lo mangai na hi ngoi renga tor tur ani lawa mi pa le hmeichhia in thei top an chua ve na tur in za ton taka in en kol na tur ani a chutiang ani lo chuan tuna in lai chin na inei mek kha mangai na ani lo ti na ani mai mangai na dong tura ma ni in phat atul na chu mangai na dik ani lo meichhia in do thei takina kopui har chua hun a nga ka voi tam tak ngai damin anin kara in mangai na par avul hun a ngak thin ma se chu kan ban san angai to ni Pathian atanga chuak mangai na dik tak in lai chin na hlim om tak nei turin ring tu hmeichhia te kanin buat sayanga chuan Pathian ta na hna kan thona konga na sat takin min tran pui theyang lalpan athu mal som ro se